Selamat datang kembali di channel YouTube Kisah Misteri Horor. Pada kesempatan ini, kami hendak mengisahkan tentang pendakian gunung bersama anak istriku membawa penyesalan. Seperti biasa, sebelum pemirsa channel YouTube Kisah Misteri Horor menyimak kisah ini, silahkan siapkan cemilan dan dalam keadaan santai. Kalau sudah semua, mari kita mulai mendengarkan kisah ini. Pengalaman waktu itu bisa dikatakan sebagai pengalaman yang paling ku sesali selama hidupku. Bagaimana tidak, anakku yang sebelumnya ku kenal sebagai anak yang sangat ceria dan sangat pintar. Sejak kejadian tersebut, kini anakku berubah menjadi anak yang pendiam dengan sesekali bertingkah aneh entah kenapa. Semua kejadian itu, berawal ketika aku mengajak anak dan istriku untuk pergi mendaki gunung yang ada di kota ini. Sebenarnya aku pun tidak terlalu mengkhawatirkan pendakian waktu itu, karena selain gunung yang akan kudaki itu adalah gunung yang bisa dibilang sebagai gunung yang tidak terlalu tinggi. Di gunung tersebut sudah sering kudaki berkali-kali. Hal itulah yang akhirnya membuat aku berencana mengajak anakku untuk ikut mendaki gunung tersebut, meskipun aku pun tahu waktu itu anakku masih berusia sekitar empat tahun. Para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor. Awalnya, istriku memang menolak rencanaku tersebut dengan dalih tidak mendapat izin dari orang tuaku. Namun setelah aku meyakinkan jika semuanya akan baik-baik saja, akhirnya istriku pun bersedia ikut dan membawa anakku untuk ikut pergi mendaki gunung itu. Dan singkat cerita, setelah semua persiapanku telah selesai, Pagi itu aku pun bersama anak dan istriku mulai mendaki gunung yang memang tidak terlalu jauh dari kotaku saat itu. Di awal pendakian, semuanya nampak biasa-biasa saja. Bahkan bisa dikatakan di awal pendakianku, semuanya berjalan dengan sangat lancar dan cepat karena saat itu aku juga melihat anakku terlihat sangat bersemangat ketika melangkahkan kakinya. Dan akhirnya, setelah beberapa jam berjalan, aku pun sampai di puncak gunung tersebut dengan tidak ada sedikit pun gangguan yang melanda. Sesampainya aku di puncak gunung tersebut, tentu saja perasaanku sangatlah bahagia karena selain bisa menikmati semua keindahan pemandangan gunung, waktu itu perasaanku juga dilengkapi dengan rasa bangga karena anakku yang masih di usia segitu sudah mampu menaklukkan gunung tersebut meskipun sepanjang perjalanan tadi. Aku sempat menggendongnya berkali-kali, dan setelah selesai beristirahat sejenak, akhirnya aku pun mulai menata tendaku dan istriku, yang juga terlihat mulai menata barang bawaannya satu persatu. Namun, anehnya, di tengah-tengah tenda yang masih belum berdiri dengan benar, sore itu tiba-tiba aku mendengar anakku bertanya kepada istriku dengan pertanyaan yang sedikit mengganggu fikiranku. Mama mama, nanti Lisa boleh main dengan kuda itu ya, ucap anakku yang terlihat berbicara kepada istriku yang saat itu berada tidak jauh dariku. Kuda mana, di sini gak ada kuda sayang, ini kan di gunung, jawab istriku yang saat itu terdengar santai dengan terus mengeluarkan bajuku dari tasku. Lah itu kudanya. Banyak, sahut anakku sambil menunjuk ke arah salah satu bagian puncak gunung yang kudaki saat itu. Mendengar hal itu, istriku pun seketika menatapku dengan tatapan yang terlihat kaget dengan apa yang sudah dikatakan oleh anakku. Karena aku pun tahu, waktu itu di area puncak gunung tersebut, aku sama sekali tidak melihat apapun selain pepohonan. Dan karena aku mulai khawatir dengan apa yang dilihat oleh anakku, akhirnya aku pun seketika menghampiri anakku dan memperingatkannya agar dia tidak pergi jauh dari tempatku. Lisa, nanti gak boleh kemana-mana ya. Di sini gak boleh main sendiri dan gak boleh jauh dari tenda ini. Sudah, Lisa, sekarang di sini saja bantuin Mama beres-beres, ucapku sambil mengelus-elus rambut anakku. Dan setelah nasihat singkatku waktu itu, akhirnya anakku pun terlihat nurut dan seketika membantu istriku yang saat itu masih sibuk menata baju bajuku. Singkat cerita, setelah tenda berdiri. Akhirnya sore itu pun aku dan keluarga kecilku segera masuk ke dalam tenda dan mulai bercengkrama sembari tiduran agar rasa lelahku bisa sedikit menghilang. Lisa kuat juga ya maah, aku gak nyangka lo. Ucapku memulai percakapan. Iya, tapi jangan sampai ketahuan ibu ya mas kalau Lisa kita ajak naik gunung. Nanti kalau ketahuan ibu kita bisa dimarahin habis-habisan. Sahut istriku. Halah. Ibu gak mungkin marah maah, tenang saja, sahutku santai. Pokoknya jangan sampai ketahuan ibu ya mas, kemarin sebenarnya aku pura-pura nanya ke ibu tentang Lisa jika kuajak naik gunung. Eh ibu malah marah-marah, katanya bahaya, belum waktunya, bisa ginilah, gitulah, pokoknya banyak wes alasannya. Terus karena kamu tadi pagi ngotot mau ngajak Lisa, akhirnya aku gak pamit sama ibu deh, ucap istriku jelas. Iya, gak papa, tuh sekarang lihat, sekarang kita sudah di puncak, dan dia baik-baik saja kan. Ucapku sambil menatap ke arah anakku yang saat itu ternyata sudah terlihat ketiduran karena sepertinya sudah kelelahan. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor, dan singkat cerita, karena saat itu waktu yang masih menunjukkan pukul 16 sore, akhirnya sore itu aku dan istriku pun memutuskan untuk beristirahat sejenak agar stamina kami tetap terjaga. Namun anehnya, masih beberapa jam aku tertidur lelap, waktu itu aku terbangun karena aku mendengar suara anakku yang terdengar sedang bercakap-cakap dengan seseorang. Gak mau, aku gak boleh sama ayah main jauh-jauh, Ucap anakku jelas mendengar hal itu. Aku pun seketika bangun dari tidurku dan segera melihat ke arah anakku. Dan ketika aku membuka mataku, waktu itu aku melihat anakku tiba-tiba terlihat sudah duduk di pintu tenda, seolah-olah sedang berbicara dengan seseorang yang ada di depannya. Mengetahui hal itu, aku pun seketika meraih tubuh anakku dan seketika memeluknya dari belakang. Kamu ngomong sama siapa? Tanyaku sama anak ini ya, ucap anakku sambil menunjuk tepat ke arah depan tendaku yang saat itu memang tidak ada apa-apa selain sepatu dan sandalku. <tuh> "Anak mana sih? Gak ada siapa-siapa, ayo masuk tenda saja. Ini sudah maghrib loh," ucapku sambil kembali menutup resleting pintu tendaku, dan anehnya... Belum selesai aku berbicara dengan anakku, waktu itu tiba-tiba istriku bangun dari tidurnya dengan keadaan yang terlihat terkejut tidak karuan. "Astagfirullah," teriak istriku sambil bangun dari tidurnya. "Kamu kenapa, Ma'ah?" tanyaku. "Lisa mana Lisa?" jawabnya bingung. "Lah ini Lisa, kamu kenapa sih?" tanyaku heran. "Aku barusan mimpi aneh, Mas. Di dalam mimpiku Aku seperti lihat Lisa di bawah wanita tua pergi meninggalkan kita, rintih istriku. "Wanita tua, siapa kamu kenal?" sahutku. "Enggak kenal sih, Mas." Pokoknya tua banget, mirip sama Mbah Eli yang tinggal di sebelah rumah kita," jawab istriku jelas. Tadi Lisa juga main sama nenek jelek di sini, waktu ayah sama mama lagi tidur nenek jelek tadi masuk ke tenda ini, mainan sama Lisa, imbu anakku polos. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor, mendengar hal itu, aku pun seketika terkejut bukan main dengan seketika duduk memegang tangan istriku yang saat itu juga masih gemetar kebingungan. Tenang ya maah, malam ini aku gak tidur, aku jagain anak kita, ucapku menenangkan istriku. Dan akhirnya, setelah obrolan malam itu selesai, aku pun memutuskan untuk tidak akan tidur demi memastikan keadaan anak dan istriku tetap baik-baik saja. Malam itu, waktu sudah menunjukkan pukul 23 malam. Keadaan puncak yang sebelumnya sepi pun, waktu itu perlahan terlihat ramai dengan adanya beberapa tenda pendaki lain yang juga sudah terlihat berdiri saling berjauhan. Dan di sela-sela aku masih duduk sendirian di depan tendaku, malam itu tiba-tiba aku dihampiri oleh pendaki lain yang terlihat sedang membutuhkan bantuan. "Permisi, Mas. Mas boleh pinjam korek apinya?" tanya pendaki lain tersebut. "Oh iya, Mas, boleh-boleh. Saya bawa korek api banyak kok." "Hehehe, sebentar ya, saya ambilkan di dalam tenda," ucapku sambil membuka resleting pintu utama tendaku. Namun, anehnya, ketika aku baru saja membuka tendaku separuh malam itu, tiba-tiba aku mendengar suara pendaki lain tersebut terlihat terkejut karena sepertinya dia melihat sesuatu yang ada di dalam tendaku. Astagfirullahaladzim, teriak pendaki tersebut sambil melihat ke arah dalam tendaku yang saat itu memang terlihat istriku dan anakku yang sudah tertidur lelap. Mendengar hal itu, aku pun kembali menoleh ke arah pendaki tersebut dengan tatapan yang sangat keheranan. Bagaimana tidak, malam itu aku melihat ekspresi pendaki tersebut sangat terkejut dengan ekspresi matanya yang terlihat melotot, seolah tidak percaya dengan apa yang sedang dia lihat. Mas, mas, kenapa? tanyaku heran. Tapi sayangnya, Bukannya menjawab pertanyaanku, malam itu pendaki tersebut tiba-tiba berdiri dan pergi meninggalkanku dengan tidak sedikit pun menghiraukan aku yang sedang mengambilkan korek api untuknya. "Loh, kok malah pergi?" pikirku dalam hati sambil melihat pendaki tersebut berjalan pergi dengan langkah yang terlihat terburu-buru. Dan karena aku tidak mau terlalu memikirkan hal itu, akhirnya aku pun tidak memperdulikan pendaki tersebut dan kembali duduk di depan tendaku. Dan seiring berjalannya waktu, kini suasana puncak semakin lama sudah semakin sepi. Lampu tenda pendaki lain yang satu persatu mulai mati, ditambah dengan suara obrolan pendaki lain yang juga terdengar sudah mulai berhenti, seolah-olah sudah menandakan jika waktu di malam itu sudah semakin larut dan sudah semakin mendekati pagi. Dan di saat itulah, semuanya akhirnya benar-benar terjadi. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor. Malam itu, waktu sudah menunjukkan pukul 2.30 pagi. Perutku yang sudah mulai kerocongan membuat aku saat itu seketika menyalakan kompor gasku agar aku bisa membuat makanan. Namun sayangnya, ketika aku sedang asyik membuat makan malamku, tiba-tiba aku mencium aroma bunga sedap malam yang tercium kuat, seperti berasal tidak jauh dari tempat dudukku malam itu. Dan tidak berhenti di situ saja, di sela-sela aku yang masih mencium aroma bunga sedap malam tersebut, malam itu aku tiba-tiba juga mendengar suara gemerincing lonceng yang terdengar jelas, entah dari mana asalnya. Suara tersebut terdengar jelas di dekatku, dan seolah sedang memutar di sekitar tempat di mana tendaku berdiri malam itu. Mengetahui hal itu, jantungku pun seketika berdetak kencang dengan diiringi tubuh yang juga bergetar tidak karuan. Rasa lapar yang sebelumnya terasa menyiksa pun malam itu seketika hilang karena rasa takut yang saat itu sudah sangat kurasakan. Dan puncaknya, di tengah-tengah aku masih melihat keadaan, tiba-tiba pandanganku teralihkan ke salah satu pohon yang berdiri tidak jauh dari tempatku duduk saat itu. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor. Di pohon tersebut, dengan mata kepalaku sendiri, aku melihat ada sesosok wanita dengan wajah yang terlihat sangatlah menakutkan. Wajahnya keriput dengan rambutnya yang juga terlihat memanjang sudah cukup membuat jantungku malam itu berdetak dengan sangat kencang. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," ucapku tegang, dan tidak hanya itu, bersamaan dengan aku melihat sosok wanita tersebut, malam itu aku juga mendengar suara anakku yang tiba-tiba menangis menjerit tidak karuan. Mendengar hal itu, aku pun seketika masuk ke dalam tendaku dan seketika menggendong anakku yang saat itu sudah terlihat menangis tersedu-sedu. Istriku yang sebelumnya tertidur lelap pun, malam itu juga seketika bangun sambil terlihat ikut kebingungan melihat keadaan anakku yang tiba-tiba menangis tidak karuan. Bahkan, tubuh anakku malam itu juga tiba-tiba panas dengan diiringi keringat yang juga tidak henti-hentinya keluar bercucuran. Mengetahui hal itu, aku pun terus menenangkan anakku sembari mengelus-elus rambutnya dengan perasaan yang juga sudah kebingungan. Dan anehnya, di tengah-tengah anakku yang masih menangis terseduh-seduh, dari dalam tenda, Malam itu aku kembali mencium aroma bunga sedap malam yang diiringi dengan suara gemerincing lonceng yang saat itu juga terdengar dengan sangat jelas. Bahkan waktu itu istriku pun juga mendengar apa yang saat itu aku dengar. Dan tidak berhenti di situ saja, istriku juga terlihat sesekali memejamkan matanya seolah-olah dia juga sedang melihat sesuatu yang menakutkan di depan matanya. Dan karena keadaan yang kurasa sudah semakin membahayakan, akhirnya aku pun memutuskan untuk pergi dan bergabung ke tenda para pendaki lain yang ada di puncak gunung tersebut agar aku tidak merasa sendirian. Mereka semua kubangunkan dan akhirnya mereka semua pun menemaniku dan keluargaku hingga pagi menjelang. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor dan singkat cerita. Karena pagi itu aku sudah sangat khawatir dengan keadaan anakku, akhirnya aku pun memutuskan untuk segera turun agar anakku bisa segera ku bawa ke dokter. Hal itu tentu saja harus segera kulakukan mengingat sepanjang malam, anakku terus saja menangis tersedu-sedu disertai dengan tatapan matanya yang kosong tidak karuan. Namun anehnya, sepanjang perjalanan turun, anakku yang sebelumnya menangis histeris, Pagi itu tiba-tiba sesekali tertawa riang entah kenapa. Dan tidak berhenti di situ saja, saat itu aku juga merasakan jika beban anakku, waktu itu terasa lebih berat dari sebelumnya. Bahkan, hanya melangkah satu jam saja, pagi itu aku harus berkali-kali istirahat karena beban berat yang kugendong saat itu, melebihi beban berat anak kecil pada umumnya. Para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor. Sepanjang perjalanan turun, saya seperti sudah tidak melihat dia sebagai anak saya, Mas. Ketika dia melihat saya, dia selalu melirik tidak seperti biasanya. Suaranya pagi itu terdengar berubah dengan bau badannya pun beraroma bunga sedap malam. Dan tidak hanya itu, waktu itu dia juga berbicara lebih lancar dari biasanya dan sesekali menyapa seseorang yang sama sekali tidak ada wujudnya. Di situ saya benar-benar stres, Mas. Ditambah sepanjang perjalanan turun, istri saya terus menangis karena memikirkan keadaan anak saya. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor. Dan singkat cerita, setelah aku sampai di kampung yang ada di kaki gunung tersebut, siang itu aku diarahkan untuk menuju ke rumah salah satu warga untuk melakukan konsultasi tentang keadaan anakku. Dan kenapa siang itu aku tidak langsung menuju ke puskesmas atau ke rumah sakit? Karena aku pun tahu anakku saat itu sedang tidak sakit secara medis, namun non-medis. Dan akhir cerita, setelah aku menemui seseorang sesuai arahan dari penduduk sekitar. Akhirnya anakku pun bisa berhenti bertingkah aneh dan selanjutnya bisa kubawa pulang dengan keadaan selamat. <tik> Tapi sayangnya, setelah kejadian waktu itu, kini anakku bisa dikatakan menjadi sedikit berbeda daripada sebelumnya. Kini dia menjadi anak yang lebih pendiam dari sebelumnya dan lebih suka menyendiri. Entah kenapa, bahkan aku juga sering sekali memergoki anakku yang saat itu tiba-tiba terlihat berbicara seorang diri. Hingga akhirnya keadaan seperti itu pun berlangsung hingga beberapa tahun lamanya. Semua pengobatan sudah kupayakan sebisanya, namun hasilnya tetaplah sama. <tuk> Dan sampai sekarang, anakku masih bisa dikatakan sebagai anak yang sangat pendiam disertai dengan sesekali tingkah anehnya. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor. Kini, dia sudah kutempatkan di salah satu pesantren yang ada di Pulau Jawa dengan besar harapan, suatu saat nanti dia bisa sembuh seperti sedia kala. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor. Terlepas dari itu semua, semua yang terjadi di dalam dunia ini adalah kehendak dari Sang Maha Kuasa. Untuk itu, marilah kita bersama-sama lebih mendekatkan diri lagi agar kita dijauhkan dari segala mara bahaya. Nah, para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor, itulah kisah misteri dari kami, bagaimana tanggapan Anda mengenai kisah ini. Silahkan tuangkan dalam kolom komentar. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor tentu penasaran dengan kelanjutan kisah-kisah kami yang lain bukan? Silahkan ikuti kisah-kisah kami yang lain selanjutnya esok hari di waktu dan jam yang sama, dengan cara klik subscribe dan juga loncengnya, agar Anda selalu mendapatkan notifikasi jika channel YouTube ini mengupload video kisah terbaru.